Caan ṭha, caan sunglawi in san lettu kan Pathian a si ruangah kan Pathian min hram sin ko seh. Nikhat hnu nikhat kan ZCC Khrihfabu khal hi ṭhanso lam kan pan vivo ih, stand tla kan nei thlang ih ṭhansonak pakhat khal a si. Nikhat hnu nikhat Pathian in hruainak pawl kan ruah tikah hin lungawi thu sim ding lawnglawng hi kan nei a si ti kha hmaisa sim ka duh. Tuisun tuni ah hin ka lungawinak ngaingai pakhat lo sim ta ding ih, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zonzai zet ih a tuar ih a thih ni, a thi, a thawhsal ni ah thawhsalnak ih caan kan hmang tlang thei hi a sunglawi hleice ih, cucu tuisun tuni ah hin kan Bawipa Jesuh thawhsal ni ih caan ka ngahmi hi ka lung a hleice a si timi kha hmaisa a sim ka duh. Pathian ṭongkam kan siar ding ih, kan siar ṭheh tikah khan tuisun cu Pathian ṭongkam, Pathian ih in sim dandan a ṭul a ṭha ti vekin kha feh vivo kan tum ding ih, Luka bung 24, Luka bung 24 cang 5 ihsin cang 6 kha ka siar ding. Cang 5 ihsin cang 6. An ṭih ngaingai ih leilung ah an bok. Cutikah mi pahnih cun, "Ziangah so a thimi lakah a nungmi cu nan hawl? Hinah a um nawn lo, a thosal zo. Galilee ih a um lai ah nan hnenah a simmi kha nan cing lo maw? Mi Fapa hi misual pawl khut sungah pek a si ding. Thinglamtah parah an kheng ding ih ni thum hnuah a thosal ding," tiah ti kha, tiah an ti. Thlacamnak kan nei ding. Duhdawtnak le zaangfahnak le lainatnak thawn a khat nitin kan nunnak a ṭha bik in lam in hruai in kilvengtu Bawipa nang na si ruangah kan lungawi. Tuisun tuni ah hin Bawipa, kan thinlung sualnak, kan ṭhatlonak pawl ai ih na thi ih, cuih thihnak sin a neh lo, na thawhsalnak ni sunglawi ah kei na salpa in cuih na thawhsalnak thangṭha cu phuang ding ka si tikah hin ka minung sinak in ka thiam lo ding. Sihmanhsehla Bawipa ka Pathian, nangmah in ka sungah na um ih nangmah in na phuansuah ding ruangah le ka u le ka nau hrangih nunnak a si theinak dingah nang in na phuang ding ruangah caan lo kian in rundamtu Jesuh na hmin thla ka cam, Bawipa ka Pathian nung. Amen. Tuisun ah hin thu saupi kan feh tlang ding ka duh ih, thawhsalnak, ziang ruangah thawhsalnak um a ṭul timi thutlangpi kan hmang ding ih, kan ruat tlang ding ka duh ih, ziang ruangah thawhsalnak um a ṭul timi kha sisehla thutlangpi ah. Himi thawhsalnak ih kan feh ding tikah, thawhsalnak thu kan ruat tlang ding tikah hin, thawhsalnak ih a hramthoknak kha kan ruah ṭha ruri. Thawhsalnak a thlen theinak dingah khan a hramthok ah ziang a um timi kha, a hramthok ah thihnak a um. Cuih thihnak thu kha tuisun ah, tuzan caan ah focus kan nei ding ih kan rel duh zetmi a si. Thihnak timi hi leilung tlun ah hin Jesuh Khrih thih rual ah khan kha thihnak pahnih a um ih, cuih pahnih a ummi ahcun a keh le vorh ah khan a um ih, cuih keh le vorh ah khan a thimi pahnih kha kan zoh a si le, Baibal sin lo kan zoh a si le, rukru damiah misual ti ih a thimi pahnih an si. Cumi sung ihsin pakhat tu cu nunsirnak thawn ih Jesuh Khrih kehram ah pan in Jesuh Khrih thutiamnak a pekmi a um. Tuisun ah Paradise ah kan tong aw ding tiin Jesuh Khrih in cuih misual pa damiah ih rukru damiah ih a thimi pa hnenah cun tiamkamnak a nei si. Cuih a tiamkam lo Jesuh Khrih hal folfo ih a tuarmi thuhla kha tuisun tuni ah hin thutak kan ruah dingmi a si. Pakhatnak ah Jesuh Khrih kha ziang ruangah hal folfo in a thi timi kha kan ruat tlang ding ka duhmi a si. Pakhatnak ah Pathian ṭong kan siar ding ih John bung 2 cang 19nak kan siar ding ih John bung 2 cang 19nak kha Johan bung 2 cang 19. Jesuh in, "Hi biakinn hi bal uhla ni thum sungah ka sak sal ding," tiah a ti. Jesuh Khrih ih a thihnak ding ih hramthok hmaisa bik ih sual an puhmi khal cu Jerusalem biakinnpi hi bal uhla ni thum sungah ka sak sal ding timi a si. Himi hi Jesuh Khrih a sim duhmi kha a dang a si. An theih dan kha, minung ih an theih dan kha a dang a si. Tuisun tuni ah cumi ziang ka rel duh hmaisa ti a si. Cumi hlan deuh te ah ziang ruangah Jesuh hal fualfual a thi kan ti a si le, zum thei lonak thinlung ruangih Jesuh kha a thihnak san si. Zum thei lomi, minung hi zum thei lo kan ti tikah hin, a poi ka timi bik pakhat cu hinah hin Farisai pawl, puithiam pawl, biaknak lam ih hruaitu pawl kan zoh a si le, Jesuh Khrih hi Pathian Fapa, Messiah, Pathian a si ti hi an zum thei lo lawlaw a si. Zum thei hai sehla Jesuh a thih ṭul lo si. Cumi cu an zum thei lo ruangah khan Jesuh a thih ṭulnak kha si. Cutikah an zum thei lo, an thinlung sungah khan zum thei lonak maw, mawhpuhnak, mawhphurhnak, puhmawhnak thinlung kha an thinlung ah a khat tikah cun Pathian Fapa Jesuh Khrih cu hi Farisai le puithiam biaknak lam ih hruaitu pawl ih an hmuh dan te kha ziang a si ti a si. Joseph ih fapa ti lawng an hmu si. Vancung ihsin a ra ti kha an hmu thei lo si. Joseph le Mary ih sung ihsin suakmi a si ti kha an hmu thei si. Cutikah cumi pa cu Farisai pawl, Farasi pawl, puithiam pawl cun an thinlung sungah cun mawhpuhnak lawnglawng in a khat. Cutikah Jesuh Khrih ṭongkam kha kan zoh a si le, ni thum sungah hi biakinn hi ka sak ṭheh ding a si, a ti. Jesuh Khrih cun ka thi ding ih, in that ding ih, in phum ding ih, ni thum ah ka tho sal ding, ti a sim duhmi a si. A sim duhmi le Farisai pawl ih an thinlung sung ih a khatmi kha a bang aw lo a si. Jesuh Khrih cun in that ding ih, in phum ding ih, ka tho sal ding, ti kha a simmi a si. Sinain puithiam pawl, Farasi pawl cun biakinnpi kum hmuahhmuah kan sakmi cu ni thum sung ih sak thei ding cu an minung sinak cun ruah ngaihnak um lo a si. Khatlam ti ahcun a minung sinak cun a dik vemi a si. Mah belte tuisun caan ah ka rel duhmi cu an ṭongkammi pawl kha khuinak a thleng ti le Potifar, Pilat hnenah a thleng. Pilat hnenah a thlenmi ṭongkam te kha kan siar ta ding ih John bung 18, 33 in 35. John bung 18. John bung 18, 33 ihsin 35 kha kan siar ding ih, hinah khan ziang si in sim duh timi kha felfai tein kan tarlang thei ding ih, 33 ihsin 35 kan siar ding. Pilat cu a inn sungah a lut sal ih Jesuh cu a ko, "Judah siangpahrang na si maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Hi thu i sutmi hi nangmah ih palung a si maw? Midang in ka thu an lo sim ruangah so a si?" tiah a sut. Pilat in, "Judah mi ah maw, Judah mi ah maw si i ruah? Ka hnenah a lo thlentu hi na miphun le puithiam upa pawl sokhaw an si. Na tuahmi thil cu ziangah so, ziang so, ziang a si?" tiah a ti. Cu vial sehla, hi zawnte ah hin thu Thungai thlak i ruah ding tlak zetzet mi a ummi cu Pilat kha Jesuh kha hmaisa bik a suhmi cu Judah siangpahrang na si maw ti a suhmi a si. Judah siangpahrang na si maw timi thusuhnak a si. Mitu ah ka timi ah khan, mitu ah kan John bung 2 cang 19 sung ka hmuhmi ah khan, ni thum sungah biakinn cu ka sak ṭheh ding timi thawn fehpar aw khan tu kha Pilat hnenah Jesuh cu a thleng a si. Pilat hnenah Jesuh cu a thleng a si. Jesuh cu a thleng i Pilat in hmaisa bik thu a suhmi cu Judah siangpahrang na si maw ti a suh. Jesuh in a sut let lehmi cu, himi hi nangmah i palung ihsin a ra suakmi ṭongkam a si maw ti a sut sal Jesuh in. Jesuh in, cumi vete in Pilat in a ṭong salmi cu himi hi si, tusun tu ni ah hin zumtu Khristian kan sinak i a hrampi kan ruah dingmi, kan sual hrimnak ding a hrampi cu himi a si. Pilat in, Judah mi ah maw si in ruah a ti. Judah mi ah maw si in ruah. Pilat in Jesuh kha a ti riai. Pilat kha amah rori kha Jesuh hnenah, nangmah in keimah hi Judah mi ah maw si in ruah a timi si. Kha kha ṭongfangte kha ṭha te ruat uhla ti. Hek awknak, puhmawh awknak a um ti kha felfai tukin hmuh ding a um khan ah khan. Cu hnuah Jesuh in, Pilat in a ṭongkammi cu a ti le, ka hnen i lo thlentu hi na miphun le puithiam upa pawl sokhaw an si a ti. A phuang ta riai. Sinak ngaingai. Jesuh Khrih misual a si ti i puhmawh i a thlennak a san ngaingai kha Pilat in a simfiang ta riai. Himi hi ka hnen i a thlentu pawl hi nanmah Judah mi sokhaw an si. Tuilai ṭong ka hmang a si le, kawhhran upa pastor pawl sokhaw an si ti kha si. Pilat i ṭongmi ah maw, Judah miphun pawl le pastor pawl le kawhhran upa pawl sokhaw ka hnen nangmah lo thlentu hi a ti ta riai sokhaw. Tusun tu ni ah minung i kan lungput a ṭhat lo zia, puhmawhnak kan neih tam zia, puhmawhnak pawl i a khatmi minung kan si kha tusun ni ah kan tharlang aw si. Ziang ruangah so damiah misual pawl cu Jesuh Khrih a rual in an thi nain Jesuh Khrih a thihnak ngaingai a san cu thinlung sung i a ṭha lomi, mi iksiknak, mi puhmawhnak, mi ziangsial lonak pawl, mi thuphan relnak pawl ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hal fualfo in a hnak ah tidai tiangtiang suak in a thihnak san cu nang le kei kan puhmawhnak ruangah a si. Cumi zawnte ah cun himi a mil zetmi tahkinnak pakhat, kan thinlung a fiang theinak tahkinnak pakhat te rel ka duhmi a um i, CNA le CB thu ah khan tehkinnak ka lak duh um. Tehkinnak ka lak duh. Keimah hi 2003 ah khan refugee ka ngah i Malaysia. Tulai ah refugee tu hallpi pawl, innpipi pawl kha an um hrih lo. Keimah hi Falam peng sungah hin a pathumnak ka si ti kha anmah record ah ummi si. Anmah UN, CNA member pawl recordnak ah um. Culah cun keimah kha Falam pengmi ah khan nambat pathumnak i UN a siahmi pa ka si ti kha um. Cutikah cumi ṭum ah khan ziang si himi thawn in a mix-san mi ruahsan, ziang so ka ti ding, tahkinnak ka riak ka lak duhmi a si le. Cuticun in UN ah cun rian ka siah ve i Hakha pawl, ka unau Hakha pawl, Hakha peng pawl in ziatin ti ti a si le. Kha Pathian kan ti thei tawk te kan lo bawm ding i CNA hi a liamcia kum ah cun kan Laitlang ah maw nu le pa u le nau pawl harsatnak nasa tak an pek, paisa an khon maw damiah vekin an um. Curuangah himi hi CNA in UN lamah hin hna kan ṭuan thok ih tu hi kan thok fang a si. Cutikah nang tla khan felfai tein ramdang ramthumnak na thleng pang a si le maw, himi te hi tuah hram hlah maw ti in fialmi te kha a um. Cumi kha ka sim duhmi a si. Ziang in fial ti a si le, ramthumnak na thleng pang a si le, Pathian zarah ramthumnak na thleng a si le, nikhat ah dollar fangkhat te kha rak khawl awla, CNA hrangah rak khawl awla, CNA rak bawm hram aw maw ti kha in cahmi a si. Cumi cu tusun ah ziang ka rel duh ti a si le, kan Laitlang ah 21 century, 2021 ah kan rampi ah buainak a ra suak thlang. A ra suak tikah puhmawhnak in a khat thlang si. Cuih puhmawhnak kha tusun tu ni ah ka tarlang duhmi a si. Cuih puhmawhnak kha tusun tu ni ah minung ih thinlung sung ih a rami a si. Minung tampi thinlung siatsuahtu kha, minung tampi hnen ih a rami kha si lo. Minung pakhat pahnih hnen ih a rami kha minung tampi hnenah a karhzai ih cutiin puhmawhnak in kan Laimi thinlung sungah a khat ṭheh a si tu hi. Cutikah CNA hi hruaitu pawl hi an famkim maw? Famkim hlah e, minung an si ve. Famkim hlah e, an ṭha maw? Ṭha hlah e, misual an um, mi ṭha an um. Zo vek kha misual an um, mi ṭha an um ṭheh a si. Mah belte tusun tu ni ah hin zumtu Khristian mi piangthar ih dinhmun pakhat ih kan theih dingmi a ṭul zetmi cu thil ṭha an tuahmi kha ziangso a si timi kan zohtirmi a ṭul a si. Kan Laimi hi tluk lawmlam ih kan thinlung a siatsuah tu phei tla cun kan Laimi CNA dinhmun in ziang a thleng ti a si, BBC tiang an thleng cu maw? Himi BBC tiang a thlennak hi Chin nangmah le keimah kan mual a pho ti tla kan theih awk a ṭul a si. Kan pum awk ciamcomi hi ni kanmah le kanmah kan siatsuah a si. Jesuh Khrih kha cu thotho a si. Judah a miphun, Judah a miphun pawl in Pilat hnenah an thleng a si. Kannih khal le kanmah Chinmi thotho in Mirang pawl hnenah kan va thlen ve a si. Hiti vek kan um tikah hin ṭhatnak ziangso a suahpi? Jesuh Khrih tual felfo ih a thihnak suahpi a si. Cuvekin Jesuh Khrih a thihnak kha nang le kei kan lungput ṭha lo ruangah a sawn so ko. Kan lungput, kan misual damiah rukru pawl cun maw Jesuh Khrih thi rualah a pupak a thi ko so ko. Jesuh Khrih tifualfo ih a thihnak ngaingai cu nang le kei lungput ṭha lo ruangah, nang le kei iksiknak, nang le kei puhmawh awknak kan neihmi ruangah Jesuh Khrih cu a hnak ih tidai tiang suak in le thi le tidai suak in tiang a thihnak can cumi a si timi kha pakhatnak ah sim ka duh sisehla, pahnihnak ah Zakhe nun ka zoh ding. Zakhe nun ah. Pahnihnak ah Luk bung 19 cang 5nak kan siar ding ih, Luk bung 19 cang 5nak kha kan siar ding ih, Luk bung 19 cang 5. Luk bung 19 cang 5. Jesuh cutawk hmun a thlen tikah a tlunlam a hung zoh ih, "Zakhia, zamrang in run ṭum aw, tuihsun ah na inn ah ka tlung ding," tiah a ti. Himi thuanthu te kan zoh tikah hin Khristian nun ih a mawi ngaingaimi, Khrihfa dinhmun ih a mawi ngaingaimi tuahsernak pakhat in a um. Zakhia cu a thuanthu background malte kan rel ding ih, Zakhia cu Jesuh Khrih theih fiang a duh. Zakhia ih nun ah Jesuh Khrih zovek minung a si. Hi a sin Jerusalem ah a ra ding ih ziangvek minung so a si timi theih fiang duhnak thawn thinlung a khat thawn in a ra pok ih a theih fiang duhnak cun thingkung parah a thlen a si. Maw? Minung hi kan theih fiang duhnak cun sangpi ah in thlen thei ngaingai so kho. Zakhia cun Jesuh Khrih a theih fiang duh tuknak ruangah khan kha mi hnak ih sang sawn thingkung parah a va thleng a si. Cuih thingkung parah a van thlen tikah, cuih thingkung par hnuai ah cun Jesuh a um tikah cun Jesuh in, "Zakhia rak ṭum aw, na inn ah ka tlung ding," ti si. Cuih Zakhia ih Jesuh a ton thei dan kha ziang so kan rel duh ti a si le, Zakhia cun a ti thei zah hmuahhmuah thawn Jesuh theih fiang a tum ih, Jesuh Khrih cun, "Aw, khimi le khimi karlak ah keimah i rimtu pakhat a ra suak ding, a ra suak ding," timi a thei cia si. A thei cia ih Jesuh cu a umnak te, a fehnak te a feh ih a thlen tikah, "Zakhia rak ṭum aw, na inn ah tuzan rawl kan ei tlang ding," ti si. Zakhia cu a ṭum ih, a ṭum ih Jesuh thawn a inn sungah caan hmang thu te kha kan rel tlang ding, kan ruah tlang ding ka duh. Luka bung 19 cang 8 ah kan zoh ding. Cang 8 ah, Zakhia cu a ding ih Bawipa hnenah cun, "Bawipa, i ngai hnik, ka neihmi hi, ka neihmi ih hrek cu mifarah ka pe ding. Cule ka bummi an um a si ahcun a let li in ka sam sal ding, ka sam ding," tiah a ti. Zakhia in Jesuh Khrih a ton tikah a rah suahmi cu peknak nun a si. Pek duhnak thinlung kha rah suak si. Curuangah zumtu nu le pa, u le nau, Zakhia ih nun ah ziang si kan cawn ding? Zakhia in Jesuh Khrih a ton tikah cun pek duhnak thinlung kha a ra suak si. Curuang si maw? Si hlah. Pek duhnak ih thinlung ih lengah ziang a ra buat lai ti a si. A dik lomi a tuahmi, a dik lomi a tuah pangmi pawl kha phuan awknak in caan a hmang si. Tuah hinah kan zoh a si le, mifarah pawl ka bawm ding a ti. Pahnihnak ah, ka bummi an um ahcun a let li in, maw, ka bummi, ka mi bummi ih a dik lo ih ka ngahmi a um a si ahcun a let li in ka sam sal ding ti kha promise a pek si. Zumtu kan nitin nun ah hin Jesuh Khrih kan tong taktak maw? Jesuh Khrih kan tong taktak a si ahcun peknak nun ih rongbawl ding kan si. Culawng si hlah, thudik thutak simnak caan kan hmang dingmi a si. Zumtu ih kan nunnak ahcun cumi kha Zakhia nun ih kan zir dingmi sisehla, pathumnak ah leilung tlun siangpahrang a sinak kha, Jesuh Khrih kha leilung tlun siangpahrang a sinak kha tuisun tuni ah in kan sim duhmi kha sisehla, pathumnak kan sim duhmi sisehla, kha Matthai bung 21 cang 2 ihsin cang 3nak kan siar ding. Matthai bung 21, Matthai bung 21 cang 2 ihsin cang 3. Hitin thu a cah. Nan hmai ih khua ah va feh uhla, lakpi an hrenmi a fale, a fate thawn nan hmu ding. Nan hmu lohli ding. A hri phoih uhla ka hnenah rak hruai uh. Mi in ziangah so nan hruai tiah an lo sut asile, Bawipa in a ṭul a si, Bawipa in a ṭul a si, va ti uh, ti kha si. Himi zawnte ah Jesuh Khrih kha leilung tlun siangpahrang a sinak kha hinah khan in sim duhmi, in simmi a si. Leilung tlun siangpahrang a sinak kha ziangtin a sim ti asile, thuneihnak, power maw? Thuneihnak, siangpahrang dinhmun in kha thupeknak a nei. Cuih a thupekmi cu hmai khua khin va feh uhla, lak a pi thawn, a fate thawn hren nan hmu ding ih, cumi sung ihsin a fate kha lakno kha ra hruai uh. Mi in an lo sut asile, Bawipa in a ṭul, va ti uh, ti lawng a si. Cumi cu nang le kei ih ṭongkam hman theihmi a si lo. Siangpahrang bawi pawl ih ṭongkam hman dingmi a si. Cumi cu Jesuh Khrih in ziang ruangah himi zawnte a hmang? Leilung tlun ih siangpahrang ka si, thuneihnak neitu ka si ti ruangah a ṭongkam a hmanmi kha si. Cuti a ti tikah ziangkim kha a sinpi si. Cun pahnihnak kan note ding, nak note par a to timi kha, nak note par a to thu kha kan rel ding i, Matthai bung 21 cang 4 ihsin cang 5, cang 4 ihsin cang 5 kha kan siar ding. A ṭulnak hmun te lawng ka siar men ding i tin. Amah cu cang 5nak ah, Zion khuapi khi sim uh, na siangpahrang cu na hnenah a ra lai a si. Amah cu mi lungnem a si i lak parah a to, lak note parah a to a si ti kha ti uh, tiah a ti. Curuangah dungthluntu cu an feh i Judah Jesuh simmi vekin an tuah. Lak le a fate cu an rak keng i a zangah an puan an dam i Jesuh cu an toh. Himi zawnte ah khin a hmailam thu kan zoh a si le, profet pawl i ṭongmi a famkimnak kha a um i, profet pawl i zanlai profet pawl i an phuan reromi cu leilung tlunah Israel ram, leilung tlunah Messiah a ra ding i, Messiah cu cuti cuti a um ding i, cuti ti pawl kha himi sungah famkim zo a si. Messiah timi cu Pathian maw, Pathian Fapa maw, Pathian a si timi kha tuisun tu ni ah khan felfai zetin leilung tlun i siangpahrang a sinak kha lak note par to in a langternak kha si, thuneihnak thawn in lak note par to in a hmannak kha si timi kha pahnihnak sim ka duh a si. A fate pathumnak kan feh ding i, netabik ah cun, netabiknak, a pathumnak ah cun Matthai bung 21 cang 7 ihsin cang 9nak kan siar ding i, cang 7 ihsin cang 9nak. Mi tampi in Jesuh fehnak ding lamzin ahcun an puan an rak phah i midang pawl cun, midang pawl in thinghnge khiak tahrat in lamzin ahcun an phah ve. Netabik ah David, pangkuanak ah David siangpahrang, David fapa cu thangṭhat uh. Pathian i thluasuahnak pe ko seh, Pathian cu thangṭhat uh, tiah an au ciamco. Ha, himi zawnte ah khan ziang si ka hmuhsuahmi ti a si le, siangpahrang a sinak, Pathian a sinak, a thianhlimnak pawl kha hitawk ah khan pasarihnak kan zoh a si le, lak fate par an toh tikah khan puan nemte maw, puan nemte an phah ta a si. Puan nemte an phah ta, cumi par ah cun Jesuh Khrih an toh ti a si. Cumi lawng a tawk maw? Tawk hrih hlah. Mi hmuahhmuah i mi tampi in an neihmi an puan ṭha ṭha cu lak i pal dingah maw, lak i pal dingah an phah si kha um. Cu lawng tawk hlah, cu lawng tawk maw? Tawk hlah. Mifarah, mi harsa deuh pawl hrangah cun hramlak i lamzin kiangkap i a ummi thinghnah khiak in Jesuh Khrih fehnak lamzin cu an phah si. Himi pawl hi ziang si in hmuhsak ti le, siangpahrang a sinak pawl kha in khi hmuh si, in simmi si. Jesuh Khrih cu leilung tlun i siangpahrang a si, Pathian a si ti kha in sim fiang si. Curuangah nang le kei in Jesuh Khrih hrang a ratnak ding, Jesuh Khrih hrangah na neih si ah na hmang ve maw? Ziang si na tuah ve? Na thil ti theinak na hmang ve maw? Tuisun tu ni ah hin kan nunnak ah check aw uh ti si ti kha pathumnak i sim ka duh sehla. Palinak ah lei le van siangpahrang a sinak thu kan sim ding. Jesuh Khrih kha mitu ah lei siangpahrang a sinak ka sim zo i tu lei le van siangpahrang a sinak kha tuisun tin netabik kan sim duhmi sehla. Lei le van siangpahrang a sinak kha Matthai bung 28, Matthai bung 28, Matthai bung 28 cang 2nak kha ka siar ding. Hmakhatte ah nasa zet ih hling a hnin. Bawipa ih vancungmi pakhat cu vancung ihsin a rung ṭum ih thlan sangka khar lungphengpi cu a ṭhawn aw ih a parah a to. A hmuihmel cu nimthla bangtluk in a si ih a hnipuan cu vur bangin a rang. Thlan kiltu pawl cu an ṭih tukah an khur ih mithi bangtluk in an um. Vancungmi cun nunau pawl hnenah, "Ṭih hlah uh, thinglamtah par ih an thahmi Jesuh cu hitawk, Jesuh nan hawl ti ka thei. Hinah a um nawn lo, a tho, a rak sim cia bangtuk in thihnak ihsin thawhter sal a si zo." Himi zawnte ah Sabbath ni a liam ih Zarhpi ni zingpite ah Mari Magdali le a dang Mari cu thlan zoh dingah an feh ih thil cangmi a si. Cumi ahcun Jesuh Khrih cu a thawhsal hnuah leilung tlun le lei le van ih siangpahrang a sinak cu vancungmi pawl in, vancungmi mi pakhat cun vancung ihsin a rung ṭum ih thlan sangka khar lungpi cu a ṭhawn ti si. Curuangah mitu kan timi ah khan leilung tlun siangpahrang a sinak kha Jesuh Khrih amah a phuang ih, tu cu van ih Pathian a sinak, van siangpahrang a sinak kha vancungmi in an rak phuang a si. Vancung in an rak phuang. Mitu cu leilung tlun siangpahrang a sinak cu amah in a phuang aw ih amah in a sim ih, tu cu amah in sim lo ih vancungmi in a sim si. Vancungmi in siangpahrang a sinak cu vancungmi in a sim fiang si. Curuangah kan siar hrih ding. Matthai bung 28 cang 9nak kan siar ding. Cang 9nak. Rinlopi ah Jesuh in a tong hai ih, "Nan hnenah daihnak um ko hai, um hram seh," tiah a ti. An va tlung ih, an va tlan ih a ke an pom hnuah an biak. Jesuh in an hnenah, "Nan thinphang hlah uh, ka unau pawl kha Galilee ih feh dingin va sim uh, cutawkah in tong ding," tiah a ti. Rinlopi ah Mary Magdali le a dang Mary te pahnih cun Jesuh cu rinlopi ah an tong ih a khuk an pom ih an biak a si timi kha kan hmu. Rinlopi ah an vah lai, an feh lai, rinlopi ah an tong ih Jesuh khi khuk cu an va tong hlukhli tikah cun a ke kha an pom ih an rak biak timi kha kan hmu. Mitu ah vancungmi in siangpahrang a sinak kha an langter zo ih, tu ah Mary Magdali le Mary te pahnih cun an rinlo paral ah Jesuh Khrih cu an hmuh tikah khuk an bil, an biak maw? Pathian a sinak kha an ngaisang, Pathian a sinak kha an pom. Netabik, palinak netabik ka rel duhmi cu, mitu kan relmi ah khan, Luk bung 24 cang 5 sungah Jesuh Khrih cu a thi ih a thosal zo. Ziang ruangah so mithi umnak ah Jesuh Khrih kan hawl ṭheu? Tusun tuni ah a nungmi Pathian cu ziang ruangah so a thimi umnak kan hawl ṭheu? A thimi umnak ka ti tikah hin, tusun tuni ah hin ngaih lo thu, ngaih lo ngai si lo sawn in, zumtu mi piangthar um khawm detdet lo in, zumlotu pawl hnenah hna ka va ṭuanpi ṭheu. Zumlotu pawl hnen ih hna ka va ṭuanpi kha mission ti si lo, mission lam si lo sawn, hnaṭuan tlang timi sawn ka rel duhmi si. Cutikah Jesuh Khrih in timi cu, ziangah so mithi umnak ah a nungmi Pathian, a nungmi minung cu nan hawl ti si. Hinah a um nawn lo, a thosal zo in ti. Nu le pa, u le nau, tusun tuni ah hin mi tampi cun a nungmi cu a thinak hmun ah, a thimi umnak hmun ah kan hawl ṭheu. Himi pawl hi zumtu diktak cun bang thlang uh si. Kha, thunetnak kan feh thlang ding. Pakhatnak ah Jesuh Khrih kha ziang ruangah a thi, ziang ruangah thawhsal a ṭul, ziang ruangah a thi? Pakhatnak ah kan thinlung iksiknak kan neihmi le puhmawhnak kan neihmi le kan thinlung ṭhat lonak ruangah Jesuh Khrih cu harsa em em in a thi a si. Cumi thu cu na theih a si le, ziang na tuah ding tuni ah kan thinlung a thiang lomi kha thiang tir thlang uh si. Iksiknak kan neihmi kha duhdawtnak in thleng uh si. Puhmawhnak kan neihmi kha remnak ah hmang uh si. Puhmawhnak kan neihmi pawl kha remnak ah tuahnak hmang uh si. Cuti kan nung a si le kan Pathian a lungawi ding a si. Pakhatnak ah mitu kan ti vekin nu le pa, u le nau, Jesuh Khrih a thihnak san ngaingai hi kan thei fiang lo a si le kan Jesuh Khrih zumtu, dungthluntu kan sinak in san nei lo si. Curuangah ziang ruangah Jesuh Khrih a thi? Kannih cun misual pawl hrangah a thi kan ti. Misual pawl cu maw, rukru damiah pawl cu Jesuh Khrih thihnak a thi tlang zoso ko. Jesuh Khrih special a thihnak kha cu thil dang a si lo. Jesuh Khrih special a thihnak cu nang le kei kan lungput ṭha lo ruangah Jesuh Khrih cu special bakin a thi so ko. Nang le kei lungput ṭha lo ruangah khan special bakin a thi so ko. Timi te kha tuisun tuni ah hin kan thinlung ah ret ka duh. Pahnihnak ah Jesuh Khrih cu leilung tlun khal ih siangpahrang a sinak kha, kha kan theih a ṭul. Cun pahnihnak, pathumnak ah Zakhia cun Jesuh nun, Jesuh a ton tikah a nunnak a danglam vekin, peknak nun a neih vekin, kan sual kan theih ih, kan sual kan theih ih, kan thinlung ṭhat lo kan theih ih, kan rem a si ahcun Jesuh Khrih a tongtu kan si ding ih, cuih Jesuh Khrih a tongtu ih nun ahcun peknak in caan kan hmang ding a si. Peknak lawng maw, thudik relnak ah caan kan hmang ding a si. Ziangtluk a nuam ding zumtu nun maw? Kan sual kan theih fiang lawngah Jesuh Khrih a tongtu kan si ding. Cuih Jesuh Khrih kan tong hnuah peknak nun thawn, thudik simnak thawn caan kan hmang ding ih, Jesuh Khrih siangpahrang a sinak cu kanmah in kan phuang ding ih, lei le van siangpahrang a sinak cu vancungmi pawl kha kan phuang ding, leitlun ih a um lai pawl kan phuang ding ih, cuticun kan Pathian cu a nungmi Pathian a si ti cu lei le van dengkhong tiangin phuang suaktu ding nang le kei le vancungmi kan si. Cuih vancungmi le nang le kei cun tuisun tuni ah hin kan phuan theinak dingah pakhatnak step te cu Jesuh Khrih ziang ruangah a thi, kan lungput ṭha lo ruangah a thi timi te kha cing uh si. Kan lungput ṭha lo te, kan lungput iksiknak, kan lungput ziang ruangah a hnak ah fei an dawt, a lu ah hling lukhum an khum, an khuaruahnak ah iksiknak khuaruahnak lawnglawng a khat ruangah, an thinlung sungah mawhpuhnak lawnglawng in a khat ruangah, cuih pawl cun Jesuh Khrih cun hal fualfo a thi ih, cuih a thihmi, cuih a thihnak cu ruat in Zakhia vek ih Jesuh Khrih a tongtu a si ih, Jesuh Khrih a tong hnu ih neihnak maw, peknak thawn rongbawl ih Thuthang ṭha thudik simphuannak ih caan a hmangtu, Jesuh Khrih cu Bawi a si ti a phuang suaktu nu le pa, u le nau kan si cio theinak ding hrangah tuisun caan ih kan simsuahmi a ṭha sun a um a si, kan zate hrangah Pathian thluasuahnak pek hram seh. Kan caan in hrangah thlacamnak in kan caan in ci ding maw? Bawipa, kan lungawi, tuisun tuni ah hin tling lo, tlah lo, fel lo zet in na hna kan ṭuan i na thuthangṭha kan phuang i, Bawipa, kan phuanmi kan ṭongkam hi minung a ngaitu thinlung sungah a lak men si tir siang hram hlah aw. Bawipa ka Pathian, minung hnih khat i ziang ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi timi hi felfai te an theih i, nangmah a tongtu, nangmah thawn ṭha te i nun a hmang tlangtu nun kan neih i, peknak thawn rong a bawltu le thutak thudik thawn nitin kan caan a hmangtu kan si cio theinak ding hrangah hin tuisun caan i Bawipa kan phunsuahmi hi nang in ka u le ka nau hrangah nun remnak le thlengawknak nun thawn thluasuah na pek ding duh in le tuisun caan i kan caan hman zomi siseh, Bawipa, kan thawk ihsin a net tiang na lamhruainak ka hmuh tikah na hnenah lungawi thu sim in in rundamtu Jesuh na hmin in thla kan cam, Bawipa ka Pathian nung. Amen. Lungawi.